Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese aro welcome kura ase. Aji morning bi moi hodai nishina jeldi hini subject tu janai di ase. Itia aji morning la pra khobor janai di ase. First ase, Union Home Minister Amit Shah pra Thursday din te koa ase ki CAA, Citizenship Amendment Act kuntu ase, etu tu hoile COVID-19 vaccination itia kuntu vaccine mari ase, etu khotom hoise hoile implement kuribole ase wala tu dikhi ase. Koa nishina short pra bujibi, etu alag manu khan logote such as Bangladesh te pra alag alag te aha khan logote Indian citizenship dibole laga tu dikhi ase. Yate tai pra tu hoile opposition party logote blame kurina koa ase ki tai khan pra misleading kuri ase ki etu Citizenship Amendment Act etu aha pra tu hoile Indian minorities khan eku problem nahobo koina kola tu dikhi ase. Hoile bi etu tu hoile moikhan pagala nahoi, moikhan sob manu pra ki hobole ase, ki ase, etu tu jani ase. Aro etu next ase, ajikali koa nishina corona laga vaccine tu hoile India te di ase. Dunia te sobse fastest country India ase corona vaccine dia laga te. India 26 days te pra hi 70 lakh manu nishina etu vaccine mara la tu dikhi ase. Hoile bi koa nishina etu misha mishi laga bi bishi jai thake. To etu health ministry khan pra tu hoile 4000 to 6000 pra etu COVID-19 vaccine di ase koina official website exactly tahan laga nishina ekta khuli kena etia fraud kuri ase kola tu dikhi ase. Well, moikhan Naga manu khan tu vaccine lobole kunbi mon nai hoile bi by chance kunba karne ini janai di ase ki manu pra apni ke bikai ase, enika health department khan pra dibole ase, enika koise koile biswas na kuribi, etu khan tu misha ase. Aro the next ase, duita Indian mountaineers khan tu hoile etu Nepal khan pra tahan Mount Everest te climb kuribole ban kuri dia la tu dikhi ase. Yate report hisab te koa ase ki tai jun tu hoile misha koina ase koi, photography khan bi misha misha la etu picture khichi kena tai jun bi punjishe koina etu 4 sal age te ase kola tu dikhi ase. Etu tu ekta Mount Everest summit thakishe koa ase. Etu time te tai jun bi thakishe koina kola tu dikhi ase. Hoile bi etu misha ase koina Nepal laga Ministry of Culture, Tourism aro Civil Aviation khan pra tai jun laga etu cancel kuri dia la tu dikhi ase. Etu karne yate pra bi moikhan dangor lesson learn kuri ase ki apni kitia bi misha nakobo lage. Etu duita bi sabi, nahoile utu time te naparile bi aro tu paribole thakishe. Hoile bi misha koa pra dia tu badnam bi khaishe aro ban bi kurishe. Etu karne nijor kam te kitia bi moikhan cheating nakuribo lage. Aro the next ase, moi apni ke jagali koi dishe ki etu Defense Minister Rajnath Singh pra tu hoile Parliament te koi dishe ki itia disengagement tu China aro India laga border majo te disengagement kuria pache ekjon ekjon army khan bishi rakhia laga tu border te pra hatabole manishe kola dikhi ase. Report hisab te koa ase itia tu hoile disengagement kura tu shuru kurishe koa ase. Apni picture te bi dikhi ase, etu tanks khan tu hoile itia nijor nijor phale lui ja la tu dikhi ase. Aro the next ase, yate center khan pra Parliament te inform kurina Thursday din te koi ase ki etu farmer protest kura laga, kheti kam kura manu khan pra etu kuntu protest kura ase, etu pra approximately 1.8 crore per day, ek din te pra iman poisa loss hoi ase center tu kola tu dikhi ase. Yate tahan pra koi ase ki across Punjab, Haryana, Delhi NCR, etu khan sob tu hoile since December pra etu bon kurina rakhia karne iman poisa loss hoi ase koa tu dikhi ase. Hoile bi etu tu kun ke blame kuribo, tahan pra etu ki right ase etu kuribo lagia tu dikhi ase. Aro the next ase, Nokia laga report hisab te koa ase ki dunia te phone use kure laga average time phone te spend kure la tu first ase koa ase, highest ase koa ase India. Mane India manu khan pra sobse bishi phone te time spend kuri ase, phone choi ase kola tu dikhi ase. Aro short videos khan sa, YouTube te sabi, social media kute hobi, short videos sa laga bi by 2025 bishi increase hobole ase kola tu dikhi ase. Aro yate Mobile Broadband India Traffic Index 2021 laga hisab te bi koi ase ki dunia te India khan tu hoile second te rank kuri ase kola tu dikhi ase. Mobile broadband khan tu ki ase baba, moikhan kunba mon jane koile moikhan Nagaland te nishina network bia jaga te etu khan pra internet chulibole karne etu khan use kuri laga tu dikhi ase. Etu mane ase ki etu India laga halat bishi kharab ase network laga te. Aro the next ase, itia domestic laga flights laga tu hoile aro costlier hobole ase, etu dam bishi hobole ase kola tu dikhi ase. Yate report hisab te koa ase, the aviation ministry khan pra Thursday din te etu lower aro upper limits tu domestic airfares te 10 to 30% pra uthi dishe kola tu dikhi ase. Short ekta simple pra bujibi ki kuntu flight 40 minutes pra under te berabole ase. 40 minutes majo te bera laga flight tu hoile poila 2000 minimum thakishe koishe. Etia tu hoile 2200 minimum kuri dishe. Aru etu bi same 40 minutes under te bera laga flight tu hoile maximum tu hoile 6000 rakhi dishe koishe. Etia tu 7800 kuri dishe kola tu dikhi ase, maximum koi ase etu tu. Bishi pra bishi. Aru kuntu 2200 koi ase, etu pra niche nahobo, etu pra hi opor hobo, eneka dikhi ase. To etu hisab te etu jai ase, 40 minutes piche te 1 hour eneka opor opor jabo. To sob te ena increase kuri dia la tu dikhibo pare, apni ke tu bi janai di ase. Aru the next ase, etu laga report te bi moi apni ke lagatar update di thakishe last year pra aru last month tak Ethiopian laga government laga forces khan pra tu hoile etu takhan Tigray region phale jhagara kurishe, moi koa nishina India koa nishina North East aru India alag parts khan jhagara kuri nishina ena kurishe. Tate pra Human Rights Watch report hisab te koi ase ki almost 83 manu murishe kola tu dikhi ase, including bacha khan, aru 300 manu khan jakham paishe koi ase, aru almost 1000 manu displace mane alag alag jaga te jai jaishe koa tu dikhi ase. Aru next ase, enika laga visuals khan sabole dikhibole khan tu hoile film movies khan te moikhan dikhe. Hoile bi yate ekta US te gari ek bar pra almost 75 to 100 vehicles eke logote enika accident hua la tu dikhi ase, lagia baji kurina. Tate 18 wheelers truck dangor dangor etu khan bi mili kena choto dangor ena kurina lagia baji kurishe kola tu dikhi ase. Tate panch jon murishe aru bishi manu jakham paishe kola tu dikhi ase. Aru the next ase, yate ekta Dimapur aru Kohima laga rasta opor te khobor bhal ahi ase ki etu morning 6 AM to 10 AM tu hoile light vehicles, gari choto khan karne, aru etu evening 2 PM to 5 PM tu hoile both heavy aru light vehicles etu khan karne aji pra lui kena 12 of February pra lui kena khuli di ase kola tu dikhibo pare, apni ke tu bi janai di ase. Aru the next ase, report hisab te koa ase ki Nagaland te health workers khan tu hoile khali 31% manu hi vaccine marishe kola tu dikhi ase. Kuntu te total registered kura tu 21,549 manu registered kurina ase hoile bi bishi komti manu hi etia tak lui kena ase koa tu dikhi ase. Aru the next ase, moi apni ke ja kali laga episode te koi dishe ki etu Nagaland Timber Traders Union khan pra tu hoile illegal taxation check gates khan te lua laga opor te tahan complain kura la tu dikhi ase. Etu laga opor te SR Superintendent of Police Kohima pra koi ase ki Kohima laga district police khan pra order dishe koa ase, inquiry kuribole di ase, kun manu khan pra etu laga opor te ena tax loi ase, aru tahan etu manu dhurishe koile seriously action tu lobole ase koa tu dikhibo pare ase. Aru the next ase, moikhan Nagaland te duita gari etu 10th aru 11th February te hua laga ase ena koa ase respectively. To ekta tu hoile Maruti ase koa ase, Maruti 800 car, aru ekta tu hoile truck, etu dangor gari ase koa la tu dikhibo ase. Aru hoile bi tate bi manu muria laga eneka tu dikhibo pare nai, jokhom hua laga bi report kura la tu dikhibo pare nai. Hoile bi etu ekta truck tu hoile live wire te, etu electric wire te lagi kena ola laga ase eneka koi ase report hisab te. Aru etu Maruti Suzuki tu gari laga wiring, tai laga gari laga wiring bia hobo ase koa tu dikhibo ase. Eneka laga opor te bi moi apni ke awareness la video hodai koi thake. Etu karne gari dangor khan chola time te bi sai na cholabole aru wiring laga bishi bhal para sai na cholabole tu zarurat ase. Aru the next ase, transport department khan pra etu gari laga documents khan tu 31st of March 2021 tak etu extend kuri dia la tu apni ke moi last time kurishe aru bi koi di ase. Fitness certificate hobi, gari laga registration laga hobi, driving license hobi, learners license hobi, ki laga hoile bi moi apni ke information di ase, drivers khan kunba thaki ase koile apni khan screenshot kurina lobi aru apni khan use kuribo pari ase. Jodi apni laga license, apni laga certificate ki bi ase, etu 1st of Feb 2020 te expire hobole thaki ase koile, etu tu hoile, etu March 31st tak validity thakibo. Etu majot te tu apni use kuribole pari ase koa tu apni ke tu bi janai di ase. To aji moi la khobor iman tak thakise. Apni khan video khushi paise koile like, share kuribole napahori dibi, aro kunba manu notun ase koile subscribe kurina bell icon dabana rakhibi. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Apni khan sob manu aji din te nijor nijor kam te ja time te bishi hushiar kuribi, take care kuribi. Apni khan din bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes apni khan ke rakhi di ase.